Iyo jangan begitu, kita sekarang disatukan tali kata pegang supaya natago ujur tiada. Carilah carilah lain, usahlah denai ko diharojo ko kabasatu asodangkit karano adit Allah iman dando. Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad makhluk kita sahabat tuan saudara assalamualaikum kasidang basamu coba gabatan mana curito maklumnya kami kekurangan suara jangan balimpi kalau bang suara ada punya tangan setiapnya kita banyak jari yola limo wa hukum wajib di kita pertama sadar sembahyang kedua ketiga bazakan kampe puasa kalimo nayaji atenan kuasa itu sebabnya jari dalimo ya hiwani jo kalau dihikmahkan ke dalam negari pertama banamu siap pujari semisaran tu di dalam negari katampe batanyo dana nagari kedua talunju namanya jari semisaran cara dia pandai di dalam nagari kau untuk penunjuk eko ini katigo banamu si jari mati daripada kawan tagaga tertinggi penjago keamanan di dalam nagari semisal bapak tentara dengan polisi keampe banamu si jari mani semisal kayo di dalam nagari kau untuk pelakekan nintan jopodi kasalang tenggang di anak nagari kalimo kalingkiana ketesa kali semisal raya di dalam nagari nan balimo ini ko indah sepakat apa kerajo tak mungkin selamat apa dijinjak ke semuanya bareng ke dalam negeri layak to begitu nan balimo ini ko indah sepadu apa kerajo tak mungkin maju seorang mahelo dan lain menganju ko bahasa siapa paham alu maju pangulu orang lah banyak dicakau ragu antah kesini antah kesitu aja iyo parang ila begitu ila pikir mana
Allah kama jamojo Moritu ikut lagi sambungan Allah dari kami oba Aduh dari sini Allah berli Allah orang beri Inamul Biasa dia ada, biasa dia ada, biasa lima go. Ada tenusang, usakona lemo. Ikut pengajian di kami badu, sinar berlian, ramai banamo. Saudara, ya ihwani. La ilaha illallah, paham di hati, paham di hati. Oh, dijadikan cermin, lagi hijau bumi, pemandasi arif, pemandasi arif, maju di sini. Oh, melihat alam, memandang diri, melihat diri, di dalam diri. Aduh hakiki, aduh mujazi, di pandangan lahir, batin tak kosi. Kalau si arif, bijak memandang dari lainan naso, anjoba billah. Oh, disimpan semuanya, disatukan pandang, makna kulima. Makna kulima, kampenyo hilang, menolak Tuhan.
Ilo Komarusit Alumakito Sama soalan lai babagai rupo Limbago Adam belum bertumpu Balum beribu Balum babapu Balum basarogo belum masarogo belum banaraku Eleanor Muhammad Eleanor Muhammad dalam alemunya Di situ bijo mulo kambingnya binyolan satu di situ masanya itu mana ada sifatnya Tuhan bukan di luar bukan di dalam Bukan lebar rupo putih narjo hitam iyo dengan lenyo itu Oleh kita bersalah ele jogalau dipandang Telah pandang leka sampai dengan leka pada Tuhan mati delai sasila jala Iyo jangan begitu kita sekarang disatukan tali kata pepa pegang supaya natago ujur diada di mano hingo ajo kalau tarabang ko balun tarang begitu jalannya kondela kapado koro anda alatannya konde karano jalan lebarnya simpangnya konde janji ko sampai lade ajal ko tibo Ioli dalakalu tak pandai berkata mengucap kulima ko indah biasa adapun ma'ana kulima Tuhan kalau kate terhambur jantan ajo kalau kabawan terkasih bulan mana kulima meliputi Allah Konde maliputi tubuh halai nyawa dua badan Konde jo kalau dipandang ada orang yang bijak iyo hilanglah di mata dan Allah di hati tampak mulai nyobutul ada mangko kan menampak samparan oleh yo mati o mangko bagara samparan mulai mati ada mangko kan bagara Andalai tando alamat parahu batula Andalai ango iola gontai anai la oma malipatul lil hawadisi paham talata iyo wahai saudaro andai dan tolak Oh kanalah diri Oh pandanglah Tuhan Iyo cubalah uji batu jo intan Odelai timbanglah batu Odelai bari ejo ringan Keputusan pandang Oh kepada Tuhan keputusan alemu oleh kapadonyo iman Iman di hati cara milik Tuhan Endelai tubuh hade kita Epiil de Tuhan Odelai sifat de Allah Batin de insan Ondelah jadi rasonyo soal pengajian Lebih darinya itu hilang penyuruhan Oh puntulah anyuy Oh apila padan Oleh karate bali
bajalan, jutuli bajalan. Oleh manusia po, oleh kan kita tanyakan, ombaklah pulang kepada lautan. Oleh santanonyo laut dijadikannya sempat di mana saja indahkan kara. Oh dari soal pengajian, oh memang sekianlah diuraikan. Sekian dahulu memang kami nade uraikan. Tak tidur sana kami, Lah sudah memang nambah tanyo. sinarlah de barapi, Rambai iyo de tanamo. tolan de tanyokan. Laika kami nande padu. Para karo itu pujo, memanglah de nanai tulan tajo. Iyo kulinane joda gia kure sarato tulangyo. Ipa edala de nyokuli, Dan mulu-mulu para tamu. eda iyo le nyodagi. Dibilang oleh nang kadu. Ipa edala de nyore, iyo bilangala de katigo. Iyo pa edala de nyotulang, iyo bilangala ka ampe nyo. Apo bananan paedanya dek Muhammad lai diri kita. Iyo kola mola dibungkui, iyo ko rasamlah de rasonyo. Iyo kola mola kita kabe, oh memang kok putui malah talinyo. Mari ona kita jawab sapanya sanad debatanyo. Iyo ikola penjawaban Dari kami nande padu. adena di sinarlah de berlian. Orang bayi nande benamo. Iko salah de nyo kami, iyo tolong melasapo. Iyo kota dorong le nyo kami, memang lo tolong oh mama belo. Maklum tipak diri kami salaku anak mudo-mudo. Ape ngalaman lah didado, memang balum dosa barapo. Eko indah ditantang bari makan pae nyoba eko. Iyo dengan insya Allah lah di kami jawabno. Ko indah ditantang sanita lata iyo tiangnya. Iyo iko jawaban Dari kami nande madu. iyo paedale nyokuli Dan mulo-mulo para tamu. sebagai tikar Kaabatullah dek si Muhammad lah diri kita. Faedah iolah nyoda giang dangalai dekan tulo. Sebagai kasur Kaabatullah dek si Muhammad lah diri kita. Faedah iolah nyore bagai manula de nyopulo. Sebagai rantai Kaabatullah dek si Muhammad lah diri kita. Memang faedah lah de nyotulang ode nandang ada pulo. Sebagai tiang Kaabatullah de Muhammad diri kita. Ande nane alanan kami jawab ode nase panjang le nyotanyo. Malah biahi anca-anca mengurangi tentu sio-sio. Irama lah de nyo jambi, memang irama muaro bungo. Irama memang muaro lah de boliano, memang irama muaro bungo. Irama sungai lilin walau daerah lah de nyo bangko. Memang lagu nangko dah diambil dari kisahnya toh. Kisah seorang janda ditinggal wafat suaminya. Suami ala wafat ala balik tangan kadado. Punyolah de nyo anak iyo banyak nyo de balimo. Seorang nan laki-laki ba ampe anak nyo tino-tino. Seorang de nyo itu memanglah sangatlah disayang nyo. Tiap anak balai-laila dekandanyo. Anak nan para tamu meminta kuliah dekatino. Anak nan nomor 2 meminta oto de pajero. Anak nan nomor 3
dibalikan lai Honda Mio. Anak na nomor ampe minta dibalikan HP Oppo. Anak na nomor 5 gak abalain lah si konyeknya. Tiap-tiap menangis abah baru nan dimintanya. Disiko kamari rumi mande disiko kamari bedo. De jatuh de ke dalam ayam atau nan dibuenyo. Anakku ditinggal ayahnya, mak ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun, rumah balampu indah baminya. Hidup di tengah dusun, rumah balampu indah baminya. Pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah. Malam atau merewang, rumah terkenang di masa susah. Malam atau merewang, rumah terkenang di masa susah. Bila anak menangis, hatiku rasa ibu. Terkenang di masa dulu, sama so ayahnya Wahiado. Terkenang masa dulu, sama so ama alun jadi jando. Nak dicari gantinya hatiku ralonian. Anak lagi pengenyang, rumah lun tahu salangan benar. Anak lagi pengenyang, Rumah lun tahu salangan benar. mohon kepada Tuhan tabahkan hati kami. Menjelang anak gedang, rumah minta mudah rezeki. Menjelang anak gedang, ama capek lah mandapek laki. Oh indah jo bapak camat, sekurang-kurangnya jo bapak wali. Alanan kami bari jo irama memang degalamo. Irama memang lamo, tapi lai mantap nyo. Pasanang lanyo hati, sagalo pinonton la di muko. Iyo pasal jua bana La di dalam lenyo dado. pasanang dalam hati yo tu jodoh. Lain karena kami ye burlai samalam kini nangko. Anale kalau nabundo iko saleronyo irama mina di poejo. Pasanang hati di dalam dado, nak kami beri irama lamo. Misra mulai na punyo karajo, sinar berlian la pandai puno, bandala kariang sama ala tumbuh badan tinggal indah la paguno. Lai sumbulungan lakari. Joy ko nasib si kinceto. Kini menangi padi di lumbung. Hai orang kampung pancari kayu, kalala denai ka kayu api, nak jale badan Menjadi abu pada banang ko mana nanti. anak jale badan jadi abu, pado banako indah lah begini. Bandala kariang membelah tinggal badan indah pagunolai. Esumulunga pasalapu joy ko nasib sikin ceto. Sumulunga
kinci tu Rato kinci kabakela so hujal juga ne indah manenga dulu bapak kai badan dianjur kini manangi padi di lumbung dulu bapak kai badar ranjun kini managi padi di lumbung erang kampung pancari kayu karala denai ka kayu api anak jaleh badan menjadi abu padobananku menahan hati najale badan menjadi abu padobananku menahan hati ini bakaran lah di mana ka elonyo adi bayi bana kanda salero jolaku lamu memang mantap uninya Sinisra mulai punyo karajo kami badun de malapandai pulo bayi bana sarupoinyo tapi de kami balain caro adulang gele angka palo onde carilah cari terareo cari nalain salah denai ko diharojo ko kabasatu rasona mungkin karano kami lah barana tigo adi umpamu si cincin name denai ko hanyo loyang biasa kelola kini badale-dale pado menyasa kemudiannya onde carilah cari aterareo cari nan lain usalah denai ko diharojo kok kabasatu rasona mungkin karano adi ala barana limo pernah denai datang ke rumah orang tua nopi masa mungkonyo lai dan kako inyo malenga ibu hati dan salah bana ibu alukan tu adi kajodo denai orang tua adi laburu sangko onde carilah cari nan lain usalah denai ko diharojo kabasatu rasona mungkin karano kita diajau bedonyo adia umpamu si cincin name denai ko hanyo loyang biasa kita diaba jale pado menyasa kemudiannya onde carilah cari adereo cari nan lain usahlah denai ko diharojo ko kabasatu rasona mungkin karano adi Allah iman dando karena denai datang ke rumah orang tua adia masa mukonyo denai saponan inyo malenga ibu hati dan salabana ibu alun tantu adia kajodo denai ratu ayalah buru sangko ondai carilah cari atereo cari nan lain usahlah denai ko diharojo Yola jadi rasonyo dari kami tanah badu Dalla dirantang namu panjang namu kabajelo jelo lah dikumpa yang biasa kadar paguno Iyo elo tu antika memang biasa bintaro Ado
itu sinar lah berlian sinar berpilih badu Delai jangan melalupo kami nan lupa sangko iyo kini begitulah Memang elonyo delapan melada tangade kolati latibo Kaputungan tarasu memang kinilah kadado iyo jiko dari kami olah jadi rasonyo oh kinilah begitulah iyo pulo tak elonyo Delai marito kandakan lai karekanyo kito Atau silawai terakhir lai iko namonyo iyo ikona silawai la penutup la paginanku kamano kuto kanakan iyo lesan la sudah iko Yaitu sinar berlian orang beriban namo Selawat lan terakhir jo kalau dikiro iyo iko gara-gara dari kami badu ai gara la dibuat iyo panjagokan mato Elai mato na mangan tua supaya na jago Supaya le tabukan na karapai jo puro sakitnya tuh di sini di telapak tanganku sakitnya tuh di sini dulang tajam dapet di aku Sakitnya tuh di sini di telapak kakiku Sakitnya tuh di sini ala cabiak kain sarungku sakit Tara tum sakit Tara tum sakitnya bujang kalau tak bapini Sakit Sakit kalau tak berbini sakitnya tuh di sini indah tiba telurku sakitnya tuh di sini kau hisuk rokokku Sakitnya tuh di sini kau pijok mertuaku Sakitnya tuh di sini kau maliang induk jawiku sakit Tara tum sakit Tara tum sakitnya tuh di sini Sakitnya tuh di sini Kacipung pamenan mandi kucika pamenan kato Tapi kata jopati tiladekan dole mengato Iko la gara-gara la di akhir la curito Gara-gara kami duela di akhir lade curito Kamana memang lah sekarang nako Gara-gara lade kami lah gara-gara nana biaso Kamana memang sekarang nako Nako dapet lah di siko abi pulo lah di siko Anakku kusikala di lama nurun jalan leka surau Awa buru bini lah banci Rokok berganti jodaunan ya